Пӗлтерӗшлӗ калаҫу. Шкулсенче халӗ кашни эрне ҫакӑн пек урокран пуҫланать. Вӗренекенсемпе литература анинче, культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫар ҫыннисем, депутатсем курса калаҫаҫҫӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗпе тӗлпулу иртрӗ. Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкулта кун евӗр тӗлпулу чылайранпах йӗркелемен. Ҫакна ӑнланма пулать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен шучӗ республикӑра ҫӗртен те чакрӗ. Вӗсенчен пӗри Евгений Беляев хӑйне аванах туять-ха. Ҫавӑнпа та вӑй ҫитнӗ таран патриотла ӗҫ-пуҫа хутшӑнма тӑрӑшать. Паттӑрлӑх урокне вӑл Раҫҫейри ветерансен союзӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Виталий Осиповпа килчӗ. Ҫар ҫыннисем шкул ачисемпе тӗл пулассине хӑйсен тивӗҫӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Ачасем пирӗн пӗлччӗр, ветерансем пире сыхласа, пире мир туса панӑ. Вӗсене кура эпир халь мирлӗ пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Ачасем питӗ тимлӗн итлеҫҫӗ, питӗ вӗсене юратаҫҫӗ, питӗ чыслӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Шкула кӗнӗ чухнех эпир халь асӑрхарӑмӑр, ачасем пирӗн пата чупса пырса, алӑ тытса калаҫтарасшӑн, пирӗн пата татах та килӗр теҫҫӗ. Вӗсене интереслӗ, значит, эпир ҫакӑн пек килсе ҫӳрени. Ҫавӑнпа та эпир май килнӗ таран ветерансене илсе шкулсенче паттӑрлӑх уроксем ирттерме яланах хатӗр. Евгений Григорьевич кӗҫех 99 ҫул тултарать. Апла пулин те пулни-иртнине пӗтӗмпех астӑвать вӑл. Ветеран Вологда тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. 18 тултарсан 1942-мӗшӗнче вӑрҫа кӗнӗ. Радиотелеграфист тата танкра снаряд авӑрласа тӑракан пулса Воронеж, Украина, Ленинград тата Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ. Чылай сумлӑ орден-медале тивӗҫнӗ. Ветеран вӑрҫӑри кашни пулӑма асра тытать. Тӑшмана хӑваласа хӗрӳ ҫапӑҫусенче мӗн кӑна курман пулӗ вӑл. Аманса сусӑрланни те пулнӑ. Ват ҫын сӑмахне шӑпӑрлансем ҫӑвар карсах итлерӗҫ. Ҫак ачасем, вӗсем ветерансене ҫакӑн пек ҫывӑхра пӗрре те курман та. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, эпир ҫакӑн пек ҫывӑхра вӗсене курман. Вӗсен медалӗсене, вӗсен орденӗсене эпир курман. Вӗсем мӗнлерех йывӑр самантра ҫапӑҫни пирки ҫакӑн пек эпир итлесе те курман тесе нумай ача калать. Паянхи тӗлпулу пирӗншӗн питӗ кирлӗ тӗлпулу тесе шутлатӑп. Пӗр ӗмӗр тултаракан Евгений Беляев та ачасене Тӑван ҫӗршыва юратма пӗчӗкрен вӗрентмелле тет. Вунӑ ҫул учительте тӑрӑшнӑскер ҫакна никамран лайӑх пӗлет. Ветеран чылай ҫул университетра ҫамрӑксене пӗлӳ панӑ. Истори наукисен кандидачӗ вӑл. Унӑн ӗҫ стажӗ 60 ҫулпа танлашать. Хисеплӗ ватӑ ҫакӑн пек тӗлпулусене малашне те ҫӳрес тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.